Чӑваш Енре иккӗмӗш ача ҫуралнӑ ҫемьесем пӗрин хыҫҫӑн тепри амӑш капиталӗнчен уйӑхсерен тивӗҫекен тӳлеве илсе тӑма заявлени ҫыраҫҫӗ. Ҫак пулӑшупа усӑ курасси саккун йӗркине ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ хыҫҫӑн анлӑ сарӑлнӑ. Кӑрлач уйӑхӗнче ҫеҫ ҫапла сертификат илнӗ 200 ҫын укҫа-тенкӗ илсе тӑрас кӑмӑллине пӗлтернӗ. Танлаштарса пӑхма иртнӗ икӗ ҫулта та пин ытла заявлени. Кӳкеҫ поселокӗнче пурӑнакан Екатерина Ли ҫакӑ ҫамрӑк ҫемьешӗн аван пулӑшу тесе шутлать. Унӑн иккӗмӗш ачи кӗҫех тӑхӑр уйӑх тултармалла. Хваттер илесси пирки хальлӗхе шутламан. Ҫавӑнпа укҫапа мӑшӑр кулленхи тӑкаксене саплаштарасшӑн. Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен амӑшӗн капиталӗнчен уйӑхсерен тӳлекен укҫа 611 тенкӗ ӳссе Чӑваш Енре 9541 тенке ҫитнӗ. Аса илтеретпӗр, унӑн виҫи ачасен пурӑнмалли регионти чи пӗчӗк укҫа виҫинчен килет. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗх вӑл амӑш капиталӗн укҫинчен уйӑхсерен укҫан тӳлевӗ ҫемье тупӑшне ҫемье тупӑшӗ икӗ пурӑнмалли минимумпа танлашать пулсан ҫак ҫемьесем ҫак уйӑхсерен тӳлеве тивӗҫлӗ. Цифрӑсемпе каласан ҫемьере Пӗлтӗрхи ҫул ҫын пуҫне 20 те 268 тенкӗ тупӑш тупӑш сахалрах пулнӑ пулсан ҫак ҫемьесем амӑш капиталӗн укҫине уйӑхсерен илсе тӑма пултараҫҫӗ. Кӗскен каласан, пӗлтӗр ҫак укҫана илекенсен йышне лекейменнисем ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн тӳлеве илсе тӑма пултарӗҫ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх вӑл ҫак уйӑхсерен тӳлекен укҫана ача виҫӗ ҫул ҫитиччен тӳлеме юрать. Ҫемье тупӑшӗ асӑннӑ кӑтартусенчен сахалрах пулсан. Маларах ҫак тӳлеве ача ҫулталӑк ҫурӑ тултариччен кӑна илсе тӑма май пулнӑ. Халӗ ҫак ҫӗнӗлӗхпе усӑ курас тесен ҫулсерен ҫемье тупӑшне палӑртса заявлени ҫырмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Лидия Галактионова, Владимир Синдеев, Вадим Владимиров.